Mancing udang. Halo guys, selamat pagi menjelang siang. Di sini kita mancing udang bersama Mas Panjul sama Pak Bejo, Master Udang. Oke Mas Bro, saksikan terus di channel Mancing Udang Gala. Ini boleh. Oh, wah mantap itu Pak Bejo. Coba Pak, Ya, tunjukkan di kamera. oke. Mana? Aduh, Nih. mantap Oke. sekali. Sudah ada yang dapat. Waduh, rupanya habis. Keren. Nek. Ah, aduh. Wow, lumayan bro. Ini dia hasilnya. Nah, hasilnya ada. Nah, untuk tanda bukti. Tanda bukti. Hehehe. Kecil. Yo sudah dapat. Kita sudah ada bukti. Ah, mantap bro. Tinggal Mas Panjul yang belum naik. Masukkan selanjutnya. Oke. Pindah. Alhamdulillah hasilnya lumayan banyak, baru dapat 9 ekor.
Mantap. Di muara telang mancing hari ini. Ya, masuk ke Sanggi dulu barang ini. Aduh, dapat teloan ya. Bang Anjas paling ganteng kalau dapat udangnya. Ya. Mana sangginya bang? Sangginya bang. Mana? Baru bentar apa lama enggak? Baru ngangkat 4. Aduh, Alhamdulillah. Alhamdulillah. Mantap. Ntar lagi angkat lagi nih.